umhlaba waba wodwa. Wayalela ilanga, wayalela inyanga. Amaxesha awo awasabahlulela today. You are God alone, you reign in majesty. Hallelujah. Jesus. And your glory is a measure no one can compare to. Jesus. Ngalo enza umsebenzi wakho egameni likaKristu waseNazaretha sithembe wena asizinto thina sizisithuba sifa siyathithitha sikwazi ukuthetha kodwa kuwe uThixo wathetha nabantu bakhe moya wenyaniso naxajikelana namhlanje phindule kuThixo egameni likaYesu waseNazaretha amen. And as you read Hosea chapter 1, chapter 7, verse 15. Umena thula akushintshi lutho. Ungithathile Nomena thula, akushintshi lutho. Namhlanje ibasivizithele nabomama abakhulu. Siqalisanga nasebomabili sendlu. Namhlanje usiya wamqoshela isimo. Ngibona omama abakhulu. Ngoba kunzima uthetha nje kanjani. Ngibusa ubaba uNkosi wasebukhosini. Khona le ngibone ubaba uNkosi phansi esikosini. Yazohlwaya kakhulu uba ngathi yena engumnkosi athobeka. Ncwadi Hosea ungayicela ufunda neyami ye-English makhulu ngicede neyakho yesiXhosa. Yabantu uThixo xa wakwazi ba athi xa efuna ukuhlangula thina aqinise inhliziyo kaHerode ngoba wayefuna ukuhlangula thina. Yabona kune amazwi indlela esiwathanda ngayo, more especially when the word favors us. Now what happens when pain has to be inflicted kuwe to save someone else? Kuna firstborn zonke zabulawayo koHerode ngenxa yoba kwakusindiswa the Israelites othi
Now uzawuthwani xa kufuneka kusindiswe abantwana abathile but ifuna kusetyenziswe emtshatweni. I want us to understand it the very same way as we understand ngayo phaa kuHerode. Ndifuna siqonde ngale ndlela besiqonde ngayo kuHerode. Uba nathi xa silidini to save someone else, we need to understand it is the hand of God. And it is Chilo Herod said it was the hand of God. Yeah. And the Bible said, I will make Herod's heart harder. It was God. iBhayibhile ithi ndakuqinisa inhliziyo kaHerode. Kwakungekho Herode owayenenhliziyo eqinileyo, but it was God who made it Hallelujah. to save you. Amen. Amen. Then you need to understand the same God to build your character. He will harden the heart of your husband. Uza kuqinisa inhliziyo yakho uza hlambule uHerode. Bazalwane bami, sizawuphuma kulaa nto yozona i-actions of our husbands. Sifuna uqonda the mandate of God in the midst of this. Jesus. Ngolaa hlobo sasiphapha ngalo kuHerode, siphaphe ngalo ke ngoku nakule yakho nawe. Hosea chapter 1 from verse 2. When the Lord first began speaking to Israel through Hosea, he said to him, go and marry a prostitute, so that some of her children will be conceived in prostitution. This will illustrate how Israel has acted like a prostitute by turning against the Lord and worshipping other gods. So Hosea married Gomer, the daughter of Dibiam, and she became pregnant and gave Hosea a son. And the Lord said, name the child Jezreel, for I am about to punish King Jehu's dynasty to avenge the murders he committed at Jezreel. Soon Gomer became pregnant again and gave birth to a daughter. And the Lord said to ndifuna xa ndifunda bazalwane ndihambe neza yabona unyana wokuqala uYizereli ibisithi imini ngegama lakhe meant the judgment of God. Bese kwabakhona intombazana kwathiwa ngulo Ruhama ibisithi akenzelwanga nceba. Kwabe kubakhona omnye unyana wesithathu elakhe igama belisithi ayingobantu bam aba. And iBhayibhile apha uHosea was a prophet. Yeah. Hosea was the mouthpiece of God, was the mouthpiece of the Lord. Ne? Abantu wayenguprofethi engumlomo kaYehova. Abantu ithemba labo lalikuHosea ngoba nguHosea othetha noThixo. Hey Nkosi yami. Now imagine when the same man we all look up to will marry a prostitute. Qaphela ke indoda sonke sijonge kuyo itshate yenyukazi. Wonke umuntu uyamazi lenyukazi. How can a prophet marry such a man? Itshata kanjani ke umprofethi umuntu onjalo? Ithi iBhayibhile ngoba uThixo wayesenzela into yokubana abantwana bakaHosea noGoma babe ngabantwana abazalelwe ebuhenyukazini. Then thina sinabantwana abazelwe ngabayeni bethu ngaphandle asifuni babona. So can you say God was unfair to Hosea? Ungathi ke uThixo wayefani kuHosea. Kodwa when you are quick to say kuyacaca uba uThixo akalifuni. Why ungasebenzisi the same attitude esasiyisebenzise back then in the book of Exodus? Siyisebenzise nangoku, Lord uzama ukwenzani ngoba undezinhlekisa. uThixo bazalwane soza kwenza inhlekisa for nothing.
ungaba inhlekisa wena kanti the heavens chose you in order to portray his glory. Ungangathi inhlekisa kanti izulu likhethe wena ukuze uveze uzuko lukaThixo. Kuzofuneka bazalwane ngoku iBhayibhile xa silifunda siziyeke ivesi ukufavors us. Sifunde iBhayibhile with understanding uba kwela bali Yehova wawusenzayo. Noma kwathi thina abathi how can my husband humiliate me like this? Thina siluhlobo labathakazi abathi umyeni wam angandihlazisa kanjani kanje. Which I cannot be despised by anyone and yet say uthixo uyandithanda. That means God does not love me. Wayazondwa ngantoni uHosea? And iBhayibhile xa ufunda apha encwadini kaHosea ithi unyana wokuqala ithi iBhayibhile and Gomer gave birth to a son for Hosea wathiywa. Kodwa xa ezalo wesibini ayithi for Hosea xa kuzalwa intombazana. Kodwa iBhayibhile ispecifyile lokuqala uba ngokaHosea. Kodwa xa kufika owesibini ayispecify uba ngokaHosea. Kodwa it is still God who says to Hosea, nalonke uzawuthiywa nguwe igama. Meaning that ebuhenyukazini bakho uGoma wayesahleli kule ndlu noHosea esamthanda uHosea njengomkakhe elelukazi. Ekhulelwa ngaphandle ehlebisa uHosea a prophet, a mouthpiece of God. Wena awuyona prophetess kodwa ufuna ihlekiswe ngawo. Wazala unyana wesithathu. Still iBhayibhile does not specify njengala unyana wokuqala. It is not my people. But still uHosea usahleli naye. Sifuna abazalwane ngoku iBhayibhile xa siyifunda sifuna ukuyiphila. Xa sisithi singomama bomthandazo asingomama bomthandazo ngoba kusemnandi. Singomama bomthandazo nasentlungwini. Athi abawisile entlungwini ekufeni Mpumalanga lolungiso mandingene engcweleni ndilubo wona usindiso. Awukwazi ukucula ingoma kuba kumnandi xa uxusha nabantu ababekonzweni. Ifika ingxaki kwakho you turn around. If kwakufuneka kuportraywe, yabona when you read this ithi ke ngoku iBhayibhile xa uyifunda wahamba uGoma awugqibuzana abantwana waphinda waqhubeka wabheka emadodeni akhe washiya the man of God insina elalini. Wahamba emadodeni akhe wenza wonke unothanda waphinda same God waya kuHosea wathi go and redeem your wife and love her again. And then Hosea had to pay any lobola for the car. Any again so if you don't people unfair kuwe wayefika abanye abantu ulungile uthixo uba angababulala abantu xa esenzela wena inceba kodwa akulunganga uba wena uhumiliate for his glory. Go and redeem your wife. She is promiscuous, but she is still your wife. When I walk, but she is still your wife. Turn the tables, he is still your husband. Okay. But he is still your husband. Hallelujah. He is still your husband. Go and redeem your husband.
to do what is right, but I don't do it. Instead, I do what I hate. But if I know that what I am doing is wrong, this shows I agree to the law, that the law is good. So, I am not the one doing the wrong. It is sin living in me that does it. Go and redeem your life. As a runner, we are wrestling with sin. We are not perfect. Every day we are fighting with sin. Umzekelo, umyeni akhe yakho ngokukankazana, kodwa wena awukhohlelanga wahlula abaphakathi. Yet you see him in the wrong when I was born. Indlapha ingelo abantu awusiboni. Kodwa abanye abantu ngiyabona. Uthi uPawulos hayi ngoba ndingayazi inyaniso, ndiyayazi inyaniso. Futhi I know what I'm supposed to do. Futhi ndiyayazi into ezawuqumbisa uThixo. Yile ndiyenza. Uthi kodwa lo msimbi vele unahlule. Iziphaqa seJesu. Hayi ngoba bendifuna, andifuni. Kodwa ndisuke ndizwa ukumbona umyeni wakho omana ubuza into athi nkosikazi ndiyazi into endiyenza. It is sin living in him. He knows he's not supposed to do it. But it is sin living in him. Njengoba wena wahlulwa kuthanda abantu, nakuye kunjalo. That's why esahluleka. Yabona bazalwane, indlela uThixo asimnyamezele ngayo thina njengobafazi abalapha. Phambi koba sizothandaza sizolila, sesihlebe kangaphi, sesimnyelise kangaphi uThixo. Ezindlini zethu sesone kangakanani before sizolila apha. But still uThixo uzosiletha ngoba uyasithanda. What of Lord call and redeem your wife? He had to pay again. Do you think bazalwane mhlawumbe kuthiwa woze amakayotshada a promiscuous woman sangadibheyithe? Sangaqhankqalaze? Sangazibuze why me? Ndisenza kakuhle Yehova. Ndiyalela imiyalelo yakho. I mean, I am your mouthpiece. I speak what is coming from you. None hours sihlala sibe ne conversation. How can bazawuthina abantu ngam? Do you think those things are coming to speak of you? Wakhona umntana oqala, wakhona owesibini bazalwane, wakhona owesithathu. Azitshanga ezi zinto. Azitshanga ezi zinto. Yona nto sisithi yonke impendulo yethu bazalwane there is here. It is here. And when you read the Bible, it is because uThixo wayefuna ukubonisa inhliziyo yakhe ibuhlungu kangakanani ngezinto thina esibenza zona. Okwakuhenyusa kukagoma uThixo wayeveza thina senzani, simlimaza kangakanani uYehova enhliziyweni. But yet he still redeems us every day because he loves us. uThixo akasincami thina wemncamela nomyeni wakho. If uThixo wenza umzekelo, bazalwane uThixo xa eza kwenza umzekelo akazukhetha abantu angabathandi. Uzawukhetha nina abantu abathandayo, nina abantu abathi sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo siyazazi. Uzawukhetha thina. Hallelujah. For his mandate, for his glory, that he may be exalted, that he may be lifted up. When we are so quick to say and you know, you are a chosen generation.
sitsho ngobani sifumene imisebenzi sihamba ngemoto zikani uyakwazi ukuliphilela ilizwe lithi I am a chosen generation kanti uThixo uza kufaka ehlazweni because you are a chosen generation ukuze ilizwi likaThixo libonwe kuba liyaphindwa. That's what I had to go and redeem his wife. And ke ngoku kufuneka isidima sikaGoma siphinde sibuyiselwe nguHoseya. The very same you ohumiliate indoda wahambe salisa senza zonke izinto. It is the very same you ofuna kuphinde ubuyisele isidima somyeni wakho. Sendoda yakho. Siyabona bazalwane. iBhayibhile xa sisithi mayibe theoretically apha kuthi ne mayibe theory mayibe practical Masingayitheki. ufuna ibe practical ngase xa udrive imoto kalokutsho hayi siboniswa uthini indumiso ithi nokuba ndihamba ethunzini lokufa andikho ikazulu ngoba unamwe ayithi nokuba ndihleli nokuba ndihamba meaning that it is just a passive thing lena so funeka ukwazi ke ngokuba sikusiboniswa kunjani ukuhamba ethunzini lokufa sikubone apha kuwe uhambile isitshaba bazalwane asinikwa abantu abangevanga kabuhlungu sinikwa abantu who have been humiliated who have endured who have kept their faith who have kept their love for God and for others and ke ngoku iBhayibhile ivele isidlulile ithi thanda utshaba lwakho ulonde utshaba lwakho ulinike ishelter xa lingenandawo utshaba lwakho nomntu kwenzulana ngenyembezi mthande kutshwiliswi likaYehova so that God may be glorified through you working your salvation. Thina singafuna sizokhalazela amadoda sibizelwanga loo nto thina. Xa siphuma apha bazalwane sizawuphuma siyokwenza ilizwi likaThixo. When you came Cape Town, there was a woman there who was crying and no aunt kanti umyeni ubhizi no-aunt. On top of the salary that they're giving the lady, umyeni banemnike. On top of that, kwenzeka umyeni wayeka umanemnika. Once ayeka umanemnika, uneli wahamba wombamba wathi umdlwengulile. Yingxaki abani ngokule ndoda yeyakho. Kuba ke ngokufuneka isidima sakhe siqhuba phantsi phinde sibuyisele. Ngobani iBhayibhile ibisithi you are a crown to his head. So ubukhrawuni bakho ubonakala esithokothokweni sobumnyama. Khona indoda yakho ethethe apha ihlazo. Bazalwane yingxaki le. Yingxaki. Yingxaki. Iyaboyisa. Njengoba na uboyisa kunzima uthanda abantwana bendoda yakho. Yingxaki le. Ithi kuYesu yedwa. Othi abanye abantu. Akuqongo xa kuthiwa izwi likaThixo liviwa bubumnyama. She was telling us about another wife apha ejolelwe ngumyeni. Wajolo umyeni wamithisa. Akumithisa umyeni intombi yayombambeli 8K. Umthandazo walamfazi because ebebhitha. Ubethandazela into yobana ingasasweleke lo mntwana. Amgcini uThixo. Amgcini uThixo. Kulokuthandaza sithandazayo bazalwane engamsukisiyo uThixo. And he will keep on inflicting pain on us because sithandaza longo. The minute numbers atshintshe umthandazo, the minute atshintshe umthandazo, God did wonders for them. Ngenye imini sasifundiswa kwi-young wives
safundiswa ngendoda emithisileyo ifunuza nomntana sasiphambene siqhashambulo sasazi sihlalela loo nto leyo thina waphakama ifriend yam iba nengalazi wathi ndibuhlungu le nto niyibalisayo wathi because I am that child elithetha ngayo wathi inhliziyo yami is torn apart because azange mna ndimcele umama bangabona le nto ndithathileyo ngoku mna funeka ndikhule kabuhlungu ndibizwa kabuhlungu amagama abuhlungu uba ndingumqakho andenzanga nto mna ndathani izondwa ngumama mkhulu enkonzweni uhlonitshiwe ngeuniform yakhe yamlandela xa ahambayo kodwa uzonda umntana endoda umntana ongenzanga nto heyi bafana isikhohlakele. How do you forgive your husband? Qhubeka kuhlala naye endlini uzonda umntana who never asked to be born. Ewe uyamthuka ke laa ntombazana siyava but wenzeni lo mntana? Why lo usalala naye ebhebhethini? If that is the case. Ukuba siyakholwa manyani iziqhamo zethu kuyawuhlalela uba zizidenge zoxolo. Sawuhlalela uba zizidenge zoxolo. Kuba singabuza abanye oomama apha ngoku ukangabi myeni wakho exolisa omnye uthi ndine-17 years zange ndakuzana ngelini esithi xolo kodwa she has been wounded multiple times. Bazalwane, it was never about him hurting you. Uzinhle lo muntu besenze intercession. She is one of abantwana abaconceive way through cheating. Ngumntana wendeda umntu. Kodwa indlela uThixo amsebenzisa ngayo ukuphilisa ifamilies. What if wayeqhofiwe sasamthatha phi lo mama kwani? What if namthandazo walamfazi woba ingasafe laa mntana wawuphumelele sasamthatha phi la mama kwani? Sasamthatha phi? We are not condoning cheating, bazalwane. Asikhondoni. Asithi ilungile le nto yenziwa ngababhuti ayilunganga ibuhlungu. Iyasijongisa kakhulu, iyasikhohlakalisa. Ngoba singabanye abafazi sonakele, sonakaliswe ngamadoda ethu, siwathanda. We expected them to protect us, but they are the ones who humiliated us. But that doesn't mean they hate us, no. They love us. Ohlulwe sisono. Ohlulwe sisono. Futhi ke ngokusono xa esenzile asikhange sive iBhayibhile sithi xa enze isono uyayeka ukuba inkosi yakho. Khanditsho iBhayibhile. Ukulimaze njalo he is still your king. Ngoku uyombhela etrongweni ehlazekile. He is still your master. And the Bible still remains, serve him, honor him, respect him, love him. By doing that, you are serving the Lord. Yes, Lord. I know. I'm Nanganga. But Hosea was a man, he was a man. He had to go and redeem Koma. What is your honey? Let what he is. It is because I wanted you to see how my heart felt when you were prostituting. Ngoba xa sisuke entandweni kaThixo siyahosha. Xa sisuke enyanisweni kaThixo
siyahosha siyafana nabahambe bedlala namanye amadoda. Yena ndiyaqabukisa uThixo ehleli noMoses entabeni kwakhululwa iriki kwenziwa isithixo. That is prostitution. If uMoses waba nomsindo kangaka, imagine how God felt. This is not about us, Mama. It is about His glory. See that man in the Bible? He was over 13 wayemdala. Abafundi bakhe behamba bayabuza Rabbi, who sinned? Was it this man or his parents that he was born like this? He was born blind from birth. He was born blind. Foolish answer from Jesus. It is neither him nor his parents that he was born like this. But his situation was that God be glorified through his situation. Glorified. Hey, Hosea. I told you, Bible, I said, mina nichuchiswa vuyani nigcwele kunene ngoba umvuzo wami mkhulu ezulwini kodwa xa kuthethwa kuzoba kukhona unomisile. Sibaliswe izinto zabahlelayo emethweni kodwa kuthiwa le mfazi wawuveza isidima somtshato. Wasiphakamisa isidima somtshato la mfazi wayimela indoda yakhe seyikhutshwa ngekiriva igula i-HIV positive ngoba bakayambila nawo wonke amadoda namfazi sakamlahle umyeni wakhe. Wamuveza ubuKristu wabonga kwathi kwasekupheleni. Thina umyeni wakho seswelekile abanye abafazi babasilela abayeni babo sisini families. Hey wena impambano leniyenzayo sibone omama thina besilela abayeni babo because uthini uthi he is my husband. Uma lakhe uthi because God witnessed the vows between you and your husband. Now that is why God hates divorce, because he witnessed your vows. And because of your vows, God made a covenant, a new covenant, that these two are no longer two, but one. No one must separate. So when he says your husband and you know someone a covenant. Justified when in your actions because he started it. Because I wanted with your time, he still sees the covenant. What a woman, therefore, no man should separate what God has joined together. Not even a child born out of wedlock. Amen. Sitting on the bus and I'm going to see I'm in my Christ. As a one, we are here. We are seven. We woman. Sibibona ukuthi asibonanga kwabanye abantu. Sasifika nasebasalini bethu belithetha. We could see our parents praying. Tears flowing from their eyes, but they kept on saying, we are igama lakho. Bathi wena. Kuthoma ngethanda. Akakuta ulungile. Joy kazimu. Akakuta. You are God yesterday. You are God today. And you will remain God. Akakumyeni. Amina mali. All these men of us are about to put in what kind of generation are we? What are we teaching our children? No. You want to let them just get that? No. So now that is the generation they learn Latin. Uba wena wabuki phethe nomtshato wayebasalini bakho yibambe ntombi hamba nayo. Uthi Paulos uTimothy uthi uyayibona le vangeli uyiphethe uthi wena umamakho wayiqanza kunyoko khulu waseyela unyoko khulu unyoko wayinana kunyoko welingana kunyoko uthi ngoko ke hamba fan into flames the light you have lugcina ukholo lwakho sungazulahlekelwa lukholo maluhambe kangaka noThixo wonakaliswa ngabantu mere mortals.
ebusuku ulahlekelwa lukholo Hey, Nkosi yami. somsebenzele kangaka uThixo somsebenzele kangaka uThixo uthi Paulos ngiyoyika bazalwane bami nje ukuthi nisendishumayele kangaka Just let him pause this one. Hey. Sishumayele kangaka singaphoswa mntaselisuphoso ngemistake nje enye yenziwe ngumyeni wakho esiyavuma sintathu siyavuma siyabaleka but ke ngoku singaziphosela izulu wena ngenxa yonke that time when Christ was slain for our iniquities he did not give up on us. Hey, Nkosi yami. Hey, Jesus. He could have easily said no, this is enough. iBhayibheli lithi babemjika yena babelanda nantoni bemjulele ngayo wayengonjwa izinto babekohamuka inyama xa bemxebula bembe he could have said enough umntu makasithatha lumthwalo wakhe but because of us he kept on. Yeah. Thank you, Jesus. awunazusele Hey. udlale ngevangeli usele Nkosi. iproblem ke ngoku sizele nozala ke ngoku what about these kids abantwana bajonge kuwe Yeah. bajonge kuwe they look up to you uyabona mna xa ndithetha ngomama ndithi she prayed through pain but she kept on worshiping God wathi uba ngabasweleke wathi abona mntanam mhlala yokuthandaza zeniyaziphelile khani I look at myself today and say thank God for that woman Yeah. because a lot should have happened but ndoyikiswa yilaa nto wathi uba ndingaze ndiye kuthandaza because umthandazo yawubona kuyo uba uyamgcina umzi umthandazo uyamgcina umzi when my mother was praying he said God Almighty you reign in majesty Hey, Nkosi. ndazinomthandazo Mana. ndazimthandazo wathi wena ungumphilisi wabagulayo yaxesha into yakho umama mesithi mna nasebomini sowungayiphilisanga kodwa uhlala umphile Lewukhamisona ukhona namhlanje kwaze kuphela lesihlabathi waphela isejongile ade wabesithi nguThixo wathi ndiyafukiswa igama lakho wasibona kumlethe ubuyaphi igama lakho ubungwelo bakho abukuphi Lord, be the same. Mama thandaza negative about God. Sithatha into siyenzayo. Sithatha into siyenzayo. Let us walk the walk of faith with righteousness. Righteousness uyiphila ungafuni uphela. Uyiphila righteousness ukuze ilizwi likaThixo lingahlanzeki. Kuthethwa nabafazi kaShimoni. Kokosi izwi likaThixo. Akuhlanzeke umyeni wakho, kuhlanzeke ilizwi likaThixo. Cover your husband. For the sake of our children. Nokuthi nathi silindele usuku. Le nto bazalwane asizoyifunda eBhayibhileni. We will live it. They will look at us and say they lived the word. Hallelujah. Ayilulanga. Ayimnandanga. Kodwa sizoyenza. Ngoba sanyulwa. Sanyulwa evangeli. We were baptized into righteousness. It was his blood that was shed for us that we may live. Yini bazalwane abantu abasebenza basibone siphoxoyise bekhona. Sishawuta abayeni phambi kwabantwana. Sibonephi bethu? Siyenzani? Sibonephi bethu siyenza? Omakhulu bethu nanku omakhulu bethu wayeyazi nobana kunentikazi ngaphaya zange sabakho bethetha loo nto.
when the enemy was leaving him, food I put Bible, I come to get a Bible up. It was Suswana until an opportune time. The enemy knows your weak point. So what you want to it's because he knows your weak point. That's why you're better because I better and I better get your suit, but when it better on yet, we are soon. That's why I'm going to high. I can't come to my trouble. That is why the Bible it's your easy. But I can't. Why so the little man sing a sin here? This is a dependent Emmanuel. We are only daughter. You want to cost who our food. We are going to fully got to only the purpose of cost again. But I can't afford to cost and start the chart. Because only one the in-laws. The man has a cost again. Who put the city? I am master sister about to watch. When you coach, you have a man. Yano, your coach. When not any swims. I call them when Ulibera, body, Ulibera, not to come and Naya, whatever I focus about twin. I was on 50 penny more. That's why bullshit. Go and redeem your husband. Go. Today, go. He still remains your husband. Yeah. For you to serve God faithfully, go. Redeem your husband. Can I see that in the Bible is sitting? Ugoma wafika, watsela ugoma, watsenga, wathi ndiyacela isondithatha wose khange siyive. The one who has been wronged was told by God to go and redeem him, his wife. God is a faithful God. Yeah. God is a true God. Yeah. God is a loving God. He loves us. But Thixo xa ukhona into ekufuneka izaliwe endifuna izalwe kwigeneration yakho akazona kusebenzisa noherod wayengafelufelwa ngabonyana but bafake because inhliziyo yakhe yayenziwe yabona it was not his fault. It was not his fault. Wenziwa wamebeliphuma inhliziyo yakhe. That is why what kind of a man is this? Funa thethwe njani nawe? Sinaba kayeva lo bhuti. Ubukhosi bunikwa yena but wenziwe. Abanye abayini bethu benziwe abenziwa ngezinto zabo zabakhulu nguThixo benziwe abo benziwa khona nani niyayazi benziwaphi ngoba uzulibane ke ukushiya position yakho of being a wife unwine umyeni wakho ulibane kwe you are doing the exact thing the enemy wants you to do. Yeah. That is why kusonakala yabona uba besingoma abahluzekileyo uThixo ngasincede bazalwane bami sikwazi ukubona into xa iziswe nguThixo naxa iziswe mtshaka. uYobi zakabethetha izinto ezininzi. He still said in the midst of pain, what is that God be glorified? Yeah. And He be glorified. Ezinye izinto esizikhabayo ziprolonga the process kanti thina siphikisana nentando kaThixo. Necebo likaThixo siphikisana nayo. That is why it's prolonging for so long. May God help us.